koj tus ntxhais yuav nyob nrog peb. Thaum uas peb tu nws loj lawm, peb yuav muab nws muag rau tus neeg uas muaj nyiaj txiag thiab twv tus neeg siab tshaj plaws. Kuv Tsa! Kuv Tsa! Tsa! Txawm hais tias nws yuav mus nyob lub teb chaws twg los kuv yeej yuav tsum mus coj kom tau kuv tus muam los. Nyiaj txiag, meej mom lossis kev zoo nkauj, koj puas paub hais tias koj tab tom tua cov neeg dawb huv pes tsawg leej? Txawm yuav siv tag nrho koj txiv cov nyiaj los yeej them tsis tau lawv lub nqi taub hau los coj los pam lawv kiag li. Koj puas paub na Arjun, thaum kuv mus txog Delhi kuv yuav ua dab tsi ua ntej? Kuv yuav qhia koj tus kheej rau kuv txiv. Tsis ntev no kuv txiv twb yuav los tim Africa los. Yog li, leej twg yog tus coj koj tuaj rau Delhi? Txiv ntxawm DK, DK Sharma, nws yog kuv txiv ib tug phooj ywg zoo. Rocky nws yog RX sab tes xis. Tus los ntawd nws yog RX. Tab sis zoo li yus twb sib paub tau ntev ntev los lawm. Tab sis tej zaum thaum yus twb tau paub ib tug tib neeg lawm, tiam sis mas lam ua txuj, ua zoo ib yam li uas tsis tau paub yus dua los li. Tus neeg uas yus ntseeg siab tshaj plaws, nws tseem yuav yog thawj tug uas ntxeev siab rau yus. Vim li cas koj thiaj li tsis teb kuv no? Teb kuv na ha! Kuv mam li teb, kuv mam li teb txhua lo lus koj nug kuv. Yog li ib tsam thaum tsaus ntuj thaum kuv ib teev koj tsis tau tuaj ntsib kuv. Arjun, koj muab peb txwv lub siab phem ko rau kuv los? Txawm tias koj dag kuv los kuv yeej tsis quav ntsej, tab sis yog vim li cas koj thiaj ntxeev siab rau kuv? Vim hais tias muaj kuv tus ntawm no, koj thiaj ua tau ib tug neeg nrov npe li koj. Koj yog tus pab qhib txoj kev rau kuv kom kuv thiaj li mus xaiv tau kuv tus muam. Kuv tshuav koj nuj nqis ntau heev li. Kuv muaj xov xwm tsis zoo yuav qhia rau koj. RX tau tua Sara tau xeem lawm. Dag xwb, nws yeej tsis tseeb. Kuv txiv nws yeej yuav tsis tua leej twg kiag li. Neb lam ib liam no xwb. Yog li txoj kev tuag ntawm company no yog ib qho kev dag xwb no los? Koj tsis tau ntes Arjun tus muam thiab coj nws mus muag tsev niam ntiav lawm. Koj txawm hais tias koj muag ntxhais dawb huv rau pem tsev niam ntiav, es nws yuav ua rau koj muaj nyiaj no los? Yog hais tias koj xav mloog no no, koj cia li muag kiag koj tus ntxhais no no xwb no mas kuv txiv. Kuv yuav nyob tsis tau yog tias tsis muaj koj. Thov koj tsis txhob rau txim li ko rau kuv. Kuv thov koj me ntxhais. Cia li mus Arjun, koj cia li lawv nws qab mus. Tsuas yog muaj nws xwb thiaj li yuav coj koj mus ntsib tau koj tus muam. Li kuv txiv tau qhia, tsuas yog hmo no koj thiaj cawm tau koj tus muam lawm xwb. Koj yeej khiav tsis dim ntawm kuv ob sab tes no kiag li. Kuv twb tau cog lus rau koj txiv lawm, pab thav txoj kev cog lus kuv yeej yuav tsis hnov qab. Yog hais tias tsis yog koj txiv, ces tus neeg uas yuav pom koj tus muam raug muag ces yog koj. Pab thav! Cia li mus tua kom tau lwm.